Hello guys, kadi kami yana Burauen, tabo kasi yana dinhi proper. May papaliton la nam. Pa-jacket ni madam. Kailangan madam na mag-jacket. Updi kami niyo guys. Tutulo ngay-an kami yana natikadi. An akon baby adi ha front, nakpadis an driver tapos ako an sakay. So, dinhi ngay-an, ini ngay-an nga adlaw, diri gud mauran, ngan diri masirang. So, maupay kumadto tabo. Kay madalumdumay gud la hiya. Diri mauran. Sakto man an nakpadis, waray man hiya trabaho. Hiya nam ginpapag-drive. Alang man ako mag-drive. Ako na mapalit, ako pagda-drive out. Pagpasensyahan niyo na guys, tak nawong tatabunan ko kay may punggod didi dapit ha irong, dadako pa gud hiya. Makuri ko man tirison, tirison kay mahapdos. Grabe it ak mga pimple, nakakataw yana. Tugtog la anay ini nga video guys dinhi. Thank you for your support. Bye-bye.